Bonjour à toutes et à tous, mon nom est François Parlant et aujourd'hui je réponds à la question de Ingrid qui me demande comment filtrer un grand listing. Ici j'ai pris un listing avec des villes, mais cela marcherait très bien avec un grand listing de salariés qu'on aimerait filtrer rapidement. En fonction de vos besoins, vous pourriez filtrer directement par la première lettre du nom de la ville, mais comme vous le voyez, il en reste encore beaucoup. Je vous propose donc d'améliorer notre outil pour qu'on puisse filtrer par le département. Ici par exemple, je prends les départements qui commencent par 20, puis par 4, ça fait donc le 24, et maintenant j'ai dans le département 24 toutes les villes dont la première lettre est un H. Je vous propose donc d'ajouter une nouvelle colonne à notre tableau qui va s'appeler Initial, et dans cette colonne, je vais faire une formule relativement simple. Je vais appeler cette formule gauche, qui va prendre les premières lettres en partant de la gauche, et je voudrais le prendre sur la ville. Attention, je n'ai pas sélectionné toute la colonne, mais juste la première cellule. Donc, on a notre petite formule, je vais pousser l'aide parce qu'on n'en a pas besoin, point virgule, et je vais dire combien de lettres je veux en partant de la gauche. Je n'en veux qu'une seule, l'initiale. Je ferme la parenthèse, j'appuie sur Entrée, et je vois que j'ai bien la première lettre pour les différentes villes. Alors à mon avis, il y a beaucoup de A, mais si vous avez envie de voir, vous verrez qu'on a bien toutes les lettres qui sont représentées. Maintenant, nous allons pouvoir créer un filtre à partir de cette colonne-là. Pour faire un filtre détachable, un petit peu mieux que celui que l'on a en haut dans les petites listes déroulantes, je clique dans mon tableau, je vais dans le menu spécialement réservé au tableau. Alors il peut s'appeler table, tableau, création de tableau, outils de tableau, options de tableau, bref, chaque version a son petit nom. À l'intérieur, je vais trouver insérer un segment qui sont justement les filtres détachables. Maintenant, je vais choisir Initial pour pouvoir filtrer par la première lettre du nom de la ville. Alors, on a un petit segment qu'on peut déplacer, mettre à l'endroit qui vous intéresse, et surtout, quand on clique sur ce segment, on peut créer plusieurs colonnes. Pour ce faire, mon segment est bien cliqué. À la place du menu du tableau, maintenant, j'ai un menu pour le segment, puisque c'est l'outil qui est sélectionné. Je clique ici dans le segment, je peux augmenter le nombre de colonnes. Alors voilà, je vais essayer de me faire un truc un peu propre pour avoir l'alphabet en entier, et je vais essayer de réorganiser ça. Je crois même qu'on peut encore augmenter peut-être un petit peu le nombre de nos lignes. Et voilà, j'ai maintenant un segment qui me permet de filtrer. Faisons un test. Si je clique sur K, j'ai immédiatement uniquement les villes qui commencent par un K qui apparaissent. Il existe un grand nombre de formules de texte qui vont vous permettre d'isoler les différents caractères dans une colonne. Vous pouvez les retrouver en allant dans l'onglet Formules et en dépliant le petit menu qui s'appelle Texte. On trouve par exemple une formule pour prendre les caractères en partant de la droite, une formule qu'on a déjà vue pour prendre les caractères en partant de la gauche. Il existe une formule pour prendre les caractères au milieu. Elle a un nom un petit peu barbare, elle s'appelle STXT. C'est comme ça. Et il existe une formule très utile qui vous permet de mettre un certain format, notamment au niveau des nombres. Moi, je m'en sers par exemple pour être sûr qu'on a bien 2 caractères dans les numéros de département, de manière à ce qu'on ait un 0 devant les départements, le 1, le 2, etc. Je trouve que c'est bien utile quand on veut faire un filtre et qu'on a des éléments avec 2 chiffres. Voilà pour cette première partie des formules de texte. Pour enregistrer une macro qui va défiltrer, commencez par choisir quelque chose dans tous les filtres que vous avez. Ici, j'ai qu'un seul filtre, j'ai pris K. Et maintenant, vous allez dans le menu Affichage et vous essayez de trouver le bouton qui s'appelle Enregistrer une macro. On clique, on l'appelle ce que vous voulez, par exemple défiltrer ou quelque chose. Ici, je vais laisser avec macro 3. Je fais OK et maintenant, ça enregistre tout ce que je fais. Ce que je vais faire, c'est que je vais faire un clic sur le nom de ma feuille de manière à ce que ça défiltre toujours sur cette feuille-là. Et ensuite, je vais aller au bout de mon segment et je vais faire un clic sur l'icône Effacer le filtre. Et bien voilà, c'est fait. Je peux retourner dans Affichage, j'y suis toujours en fait, ça n'a pas changé, et je vais cliquer sur Arrêter l'enregistrement de ma macro. Maintenant, je peux respirer, j'ai fait une macro, maintenant j'aimerais créer un petit bouton qui corresponde à cette macro. Pour ce faire,
vous allez dans Insertion, vous essayez de trouver l'endroit où il y a des formes. Alors ici, pour moi, c'est dans un sous-menu, mais peut-être que vous avez directement l'icône forme. Vous pouvez rajouter une forme rectangulaire, je ne vais pas faire de chichi. Une fois que vous avez fait votre forme, vous pouvez faire un clic droit et vous allez chercher affecter une macro. Vous vous souvenez, moi j'ai créé une macro qui s'appelait macro 3, mais comme j'avais déjà créé une macro défiltrée, n'en tenez pas compte. Je fais OK, et maintenant, si je choisis par exemple une lettre ici, que j'ai envie de défiltrer, je peux cliquer sur mon petit bouton, hop, et ça défiltre tout. Attention, si vous avez fait une macro, vous devez enregistrer votre fichier en tant que classeur Excel prenant en charge les macros, de manière à ce que votre macro ne soit pas supprimée. Et bien voilà, j'espère qu'à partir de ces éléments, vous allez pouvoir créer quelque chose dont vous avez besoin, comme par exemple ici, nos petits filtres, pour avoir certaines villes en fonction du département. Bonne continuation à vous, à bientôt, au revoir.